matching para siguraduhin ipinay Max Alaga, Max Protektado pa unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Mag-inom araw-araw ng Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Tulong immunity laban sa virus, bakterya, COVID at sakit. Mag-Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Everyday, Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Tulong pampataas resistensya para iwas sa sakit, tag-ulan o tag-araw. Sa presyong kayang-kaya, mag-Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1 araw-araw. Kasi Jean Banaag, 41 taong gulang. Ako ay nagtrabaho sa ibang bansa. Ay naranasan ko yung customer ay naayaw magpagawa sa akin dahil nakita ako'y nakasalamin. Hindi magtiwala. Pag wala naman salamin, ang problema sa akin, masakit ang ulo ko. Itry ko daw yung iBerry. Ngayon, ay nung aking masubukan niyaan, ay talagang malaking ipinagbago. Kahit ako hindi na magsalamin, ay hindi na nasakit ang ulo ko. Kaya ako'y nagpapasalamat niyan sa iBerry at napakahusay. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Tiya darak isagot ko a blood donation drive ti RPN Disarel Radio Ronda Batak ket isagsagot kada tayo ni Honorable Ryan Jan Pascua, ABC Federation President, Province of Ilocos Norte. Thank you and God bless. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Dawi dakdak no umay agpaagas. Indem nga tawenin daytoy bukol ti babati tiyan ko. Nangneg ko daytoy Doc Herbal Coffee 21-in-1 ken Doc Herbal Capsule Sulfur Gold. Manipod nagusara kadagitoy, nadlaw ko nga bumasbasit ti bukol ko. Abalito, mabuti naman at napauwi ka dito sa atin. Miss na miss ko na nga kayo, May. At itong lugar natin, relaxing, tahimik at natural. O, halika, magkape ka muna. May Mark Cafe ka dyan, ma? Aba, syempre. Natural na natural talaga ang lasa ng Mark Cafe. Tuwing nagma-Mark Cafe ako sa Maynila, lagi kong naalala itong lugar natin. Relaxing at natural. Pati ba ako, naalala mo pag nagma-Mark Cafe ka? Magkape na lang tayo, ma. Mark Cafe 5-in-1 plus 1. Ang sarap ng natural. Now available in groceries and drugstores near you. Sa panahon ngayon, kauba'y sigurado, kauba'y protektado, ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Patso. Matay in 99.9% of bacteria and virus tested. Believed by eksperto in the Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Patso. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hi! Alexis Labrador po. Isa po akong radio commentator at naging masugid na user ng iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg. Noong una ay wala akong believe, pero wika nga na walang mawawala, sinubukan ko ang gumamit. Di nagtagal, tuwing paghihi ko, may nailalabas na dumi ng katawan. Nawala ang pananakit ng bandang kaliwa ng puson ko at nakukontrol niya ang presyon at naging normal ang dati kong malapot na dugo. Kaya subukan nyo rin ang iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg para inyong mapatunayan. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid, White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Na ito'y adamag, kitidandanon ka na kayo, ti M. Luwilier, kwarta padala. Basta kwarta padala, mag M. Luwilier na. M. Luwilier, ang tulay ng pamilyang Pilipino. Ti darak isagot ko a blood donation drive ti RPN Disarel Radio Ronda Batak ket isagsagot kada tayo ni Honorable Engineer Rizal Castillo and Family, City Councilor, City of Batak, Province of Ilocos Norte. Thank you and God bless. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Philippine Standard Time, 1:12. Barong arima. At tuyan ti programa ng may manglingingay, ken mangrayraya kada kayo tinaldawaldaw. Barong arima. Maawis kayo nga rod nga dingeg. Barong arima. Mangtakwat kada iti addaan ilimlemeng ti talento iti panagkantaan. Barong arima. Programa mangtulong kada kayo, babaen ti panagbalinga na nanay kumakanta iti kairupuan. Barong arima. Mangmangigan. Liupailaeng RPN, DCRL Radio Ronda, Patap, Ilocos Norte. Barong arima. Baru Warimot. Beno na imbaga malim ti amin nga sa ngapada, malim ti Lunes, 29 ti mabilang itipulan ti Setyembre tawen 2025. Sumangbahin ka na kayo ti programa na irantang kay pagliliwan, paglinglingayan no kasing oras ti madanunan. Iso nga buludek palaeng di kita atensyon nyo, oras yo. Ama ki andingay kanyak gagayem ken kabsat, no lakit di nawaya kayo nga agdingeg ken agbuya, lakit iraprapin nyo latamit ti agdingeg ken agbuya papagayang. At yarot yan akin gayam yo, testimonyo ti dati programa ni Ronald Idol Domingo. Itibiyang ti Master Control, the Engineer Mark Tuliao, kasama tayo ti Chief Technician tayo ni Engineer Mike Ramos. Itinagan ti Administrative tayo ni Miss Mary Joy Gabat, Supervision ken Direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Kanigiti kayat natin kumablaw. Ang text ka lang ti 0962-319-4703 ken 0935-804-3395. Hante Roden Bayagen, adto yan ti panglukat tayon nga ayog bilang musika papagayam, kasi nakpangliliwa, panglilingay, kada kayo itatanga malemti Lunes. Baru Warimot.
Kasman di pulos makaanay nga lagi benta iti inaldawan kay duiliw nalaos man launay sika tinagsak lingay ken mangpunas luwag nga niyang sarnay waatawen pagpagek na bayan ay naglagiten nga si kantuglaen awanen sa bali ngay nakuayaten uray manuagin na dayuta nang namaem ipagkekongget sisika urayen aldaw pa nagsuli naliday nga rin na pagragsak umanen batem nga talekan niya ket salwada uray kasatno kinabayan Kasman di pulos makaanay nga lagi benta iti inaldawan kay duiliw nalaos man launay sika iragsak lingay ken mangpunas luluwag nga diyang sarnay waatawen patpatgek nga bayan tunay kasman di pulos makaanay nga laging benta iti inaldawan kay duiliw nalaos man launay Baruwa Remote. Okay, 1:21. Okay, kablante man ni Mami Rosalinda Bumanglag, ni Ma'am Fakinik ni Sir Edwin Aquino, dita Barangay Kalayab ni Mother ko Mrs. Bencita Domingo, Dunkel Orlin Galano, ni Best Delay, kay Auntie Merlin Bacod, ni Ate Vilma, ni Paring Michael ni Sandoval, kung sa kami dito Barangay Balakad, Lawag City, ni Mang Jun Salmasan, ni Compadre MM, ni Gina Ken ni Paul, kung sa kami dito Barangay Araniw, Lawag City. Okay, kung na to, inagasat nga malem mo Sir Idol, Kalpasan ti Bagyo, apo, nagbara man ang ti panawin ka na to. Advance Merry Christmas, Sir Idol, gananad toy. Mangipatukar ka man ti Christmas song, Sir, ta isagot mo kanya ken amin. Nga agdengdenge ka dito'y nakalatlatak nga programa. Ken syempre, dito'y tupay gapu ken ka. Alakastan, agyamanak, gananad toy. Ni manang mo nga Agnes Agbayani, ken agan-anad ka kang kanayon ken Regal Smith iti familyam ko nanad toy. Okay, alamin la, 87 days before Christmas. Hindi malawatan ti caller tayo, maniba di linya tayo ni Compadre MM. Hello, Compadre, naimbag nga malim mo. Hello, Compadre. Malam mo. Ana, kumusta ta Lawag City, Compadre? Sa permit ti pulot ng Compadre. Permi nga rod, kasla summer talaga nakapudpudot. Okay, anat maubra, Compadre? Agmonitor ka nga, Compadre. Nakamonitor ka kanya. Sige nga rod, anat may pwede programa tayo? Compadre, ipatukar naman si Alibot Ken Kapi. Alibot Ken Kapi. Alawon la, sige pangisagutan ni Mang John. Sagutan natin ni Mang John Salmasan. Kinakawit ni Mami Carmen Sid. Sige man kabagyo sa Batak. Hello ni Mr. Jojo Marcos.
basta ko ni Manang Ofel, ni Ma'am Maria, ni Ading Vilma, kasama din ni Ading Frida niyang mga oras mo ading ko, kasama din ka kumpadre ti William. Okay. Thank you very much, kumpadre. Awanin? Awanin, kumpadre. Thank you. Okay. Thank you, met, kumpadre. Iti kang kanayin mong panakipag-participar ti programa tayo. Ana, kumadre, Frida ba ako? Dayang mga dison. Di ka mo padpadlaw ng aminan. Miss Elsie Baliwak. Hindi ka mat-medical man si ka Miss Elsie. Manang Elena. Ninong Leonardo Calube. Kumasakay dito Barangay Paguludan niya. Curimaw. Ilocos Norte. Ni kumpadrekto. Ni kumpad Ralph. Kunakman kiyat din. Ni Ariel. Ni Recto. Nag-duty ka ta Recto ay para Rabinsa. Ni Angel. Kumasakay amin na sangpada dito Barangay Paguludan. Iti Curimaw, Ilocos Norte. Kasamatan da kumpad Rodel. Ni Kabagis Roderick Mona Lisa. Ni Kumadre Melvi, ni Mami Huling Balisakan, dito Barangay Lydia Marcos, kasabit ni Kumpadre Leomar Verdedero. Ni Kumadre Emi Galakgak, dito Barangay Kaestebanan, Banna, Ilocos Norte. Beno babagayam, adero na natay request ni Manang Agnes Agbayani dito Vintar, Ilocos Norte. Okay, kunanad toy. Dito'y Pasko manin intay agrambak kunanad toy. When 87 days before Christmas, papagayam. Naragsak ang Paskwayo, tablaong mi kada kayo. Algaw anarambak, nakaragragsak kagayem ko. Makita taranya grupa, kadagiti amin natattao. Ay sangsangayan, nga algaw, timteng manen kada tayo. Paskwa manen intay agrambak, intay celebraran panna kaya nakiti mesyas. Intay agragsak aginayat, itaken uran kun kaanuman. Apong lakay apong baket ni tatangken nanang, mayat ti inda panagdadanggay, panagsaganada, kadagiti magmakan, ngayntay pagsasangwan. Naragsak ang Paskwayo, tablaong mi kada kayo. Aldaw anarambak, nakaragragsak gagayem ko. Makita taranya grupa, kadagiti amin natattao. Ay sangsangayan, nga aldaw, timteng manen kada tayo. Paskwa manen intay agrambak, intay celebraran panna kaya nakiti mesyas. Intay agragsak aginayat, itaken uran kun kaanuman. Apong latay apong baket ni tatangken nanang, mayat ti inda panagdadanggay, panagsaganada, kadagiti makmakan, ngayntay pagsasangwan. Baru walimot. Okay, detara datay request ni Manang Agnes Agbayani dita Bintar, Ilocos Norte. Deti kanta nga napoluan iti Pasko manin intay agrambak, 87 days before Christmas. Okay, diron datay request ni Compadre MM. Manipo diti Barangay 28 Lawag City. Datay kanta nga napoluan iti Alibot ken kapi. May sagot ka na kinimang Jun Salmasan. Okay, ito yan. Dati alibot ken kapi. Anda, alibot ni tatang ko, 12 pulgada
abalbalayen numalagip na agdilat-dilat agkatay no daduma adda kapininan ko naisit natadem tiipit na numabisin aglabut agiwat na apungan amang at makita da na minsan nagsarak da adwa alibut ken kapinagkubalda di ulo jay alibut nagnanana jay ngiwan di kapinagdardara apay-apay bakit kunani tatangpo itan kakaasi day tuy alibut mo anyan ti ulbit mo apay intulok mo agraman tuy ulo isut pinaipit mo pasul mo olakay sumbat ninanang ko apay pinalusot day tataraken mo aday tuy naikapik mabising unayen pinasideg alibut at taraken mo nagsarak da adwa alibot ken kapinagkubalda di ulo jay alibot nagnanana jay ngiwat di kapinagdardara apay-apay bakit kunani tatangko itan kakaasi daytoy alibut mo anyang di ulbit mo apay intulok mo agraman to'y ulo isut pinaipit mo pasul mo ulakay sumbat ninanang ko apay pinalusot day tataraken mo na daytoy naikapik mabisin unayen pinasideg alibut at taraken mo na minsan nagsarak da adwa alibot ken kapinagkubalda di ulo jay alibot nagnanana jay ngiwat di kapinagdardara jay ngiwat di kapinagdardara Baru Warimot. Okay, datar gagayang website ti sunata na polwa ni ti okay na title na detan. Tay kanta nga na polwa ni ti alibot ken kapi. Alam na. Okay, kasama na nga intay ti biyang ti technical. Hi blessed to all, lalo na kay Madam Makatumbas. May dalawa ka ng M at dagdagan pa natin ng 4 na M. Hindi matandang, mayaman, madaling mamatay, kundi mapagmahal, makapatindig, maging midnight, thanks to MM or Michael Manibog at mahilig mag-enjoy. Wala. Thank you very much Mang Jun Salmasan. Wala talagang joker nga talaga ni Mang Jun. Wala sige. Nakananad ka lata kang kanay ni Mang Jun
Anat makunam kumpadra MM, mahilig kang mag-enjoy ka no. Alaman, beno gagayim kamsat agsublinto ti programa tayo, kalpasan ka nagiti sumagmumano nga pamalagip tayo. Manipod pa lang iti technical studio. Baru Warimot RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:33. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbang oras yung gagayam karabsat, adto digiti kaw dyan nga damdamag inatang oras, may tampok iti Radyo Ronda News Break. Adda iti pakuplan, nga mababot iti 1,000 talagasot pitupula classroom, tinireport anadadael gapoy ti duduprak ti Bagyo Umpong, ken epekto ti angin abagat. Basar iti DepEd, manibod din sa nga bilang, kaya 12 gasot siya mapulukit may sa classroom, dagiti na report a minor damage, no sa dinod 2 gasot 25 ti major damage, ken 2 gasot 54 ti totally damage. Kuna ti DepEd nga day ti 3.3 milyon nga agad-adal ken kay batugan daytoy iti 5 gasot 49 aribo a personnel manipod iti 23,000 7 gasot 56 a pampubliko a pagadalan iti 93 a rehiyon iti apektado. Kaduan kaligiti napektaran nga estudyante ket manibod iti Bicol Region, Eastern Visayas, Calabarzon, Central Luzon, ken impakamu pa iti DepEd nga naiget ti koordinasyon da kadigiti maseknan nga local government units iti panakatarimaan dagiti pakadalan nagpasar iti bersyon gapu iti panagsublin iti klase. Imo na nga in report ti National Disaster Risk Reduction and Management Council nga day ti pakabuklan 7 gasot 38 aribo 7 gasot 54 pamilya wenno 2 milyon 7 gasot 57 aribo ken 7 gasot ket inem nga individual tinapektaran dagiti nagsasaruno a Bagyo Mirasol Nando Opong ken ti epekto ti abagat. Umabot met iti 26 nga individual tinatay 33 ti sabsabali dagiti nasugatan ken 54 dagiti mapukpukaw. Kabayatan na iti sabali pa nga damag inrakurak ti PNP adagiti minor de edad anatiliw iti napasamak anarangga sa tignay protesta kontra iti korupsyon idi Setyembre 21 ket nasken ama ipadalan iti rehabilitation ken counseling. Imbatad daytoy ni Philippine National Police Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr., 55 minor de edad ken 25 nga nataingan tinarestar ket nawayawayan kas sa mayataday iti linteg particular iti Juvenile Justice and Welfare Act. Inlalawag ni Manila Mayor Isko Moreno adagiti minor de edad ket masapul nga ikabil digitoy iti Manila Department of Social Welfare tapno mangiwayat ti community service kas iti clean up drives kas pasel iti rehabilitation reintegration ken diversion da. Kabayatan na inapanginetget ni Nartates napateg nga aday ti mapagsungbat ngem kasapulan ti usto a panagbayabay ken rehabilitasyon para kadagiti agtutubo. Kunapay ti PNP dagiti naganak ken ti lokal nga opisyal nga agbalin nga aktibo iti panagtarabay kadagiti agtutubo tapno maliklikan dagiti kapada wenno kapada nga insidente iti masangwanan para met kadagiti 25 nga nataingan anarestar inbili ni Nartates ang makikoordinar na animbag kadagiti investigador kadagiti prosecution tapno may pasigurado ti nananay wenno umiso apan nakaipila iti kaso kadagitoy. Dagita digiti kadyan nga damdamag idatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:38.
That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Doc Herbal Coffee 21 in 1. Doc Herbal Coffee 21 in 1. Problemado ba ang iyong katawan? Eto na ang kasagutan. Uminom lamang ng DOK, Doc Herbal Coffee, para lahat ng iyong karamdaman ay masolusyonan. Magandang buhay, ako po si Jay Sabarita, isang health worker. Na-diagnose ako na may bato sa apdo, buti na lang naagapan. Gumamit ako ng Doc Herbal Coffee 21 in 1 at Doc Herbal Juice. Kaya gamitin niyo na rin ang 21 in 1 Doc Herbal Coffee at Doc Herbal Juice. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang iCure 18-in-1 Coffee ay may sangkap na buwamera na makakatulong palakasin ang ating immune system. iCure 18-in-1 Coffee, mabibili sa pharmacy at Shopee. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:40. Interod tapugan ti may kadwaken maudi at 30 minutos ti programa tayo. Kadita, agsubsubli tayo dumngeg, iti paborito ya programa. Baru Wariman. Tuloy-tuloy ti programa tayo. Dati arod ti may kadwakin maudi at 30 minutos si programa. Kaya tangarod da papagayam kasama na yung tayo sublyanan naman digiti pangablao ditoy. Okay, ulitek laing kadigiti hanapay na digiti hanap makamot ti text line tayo 0935-804-3395. Mabalin nyo nga tawagan may no pag-textan ken 0962-319-4703. Okay? Kablaon tayo mampay. Kanan toy. Napalanan? Kumpadre, request kuman ket ikarikeng ka. Thanks kumpad. Kuna ni Kumadre Cristina makatumbas dito San Pablo, San Nicolas. Kasamatan ni Tata Vidal ken ni Nana Agos. Iti pamilya ni paring Albert Marquez Jr. Okay. Sige, kuna na pa dito. Hello Sir Idol, kablaawan na kami man dito'y Madupayas, Bado, Ilocos Norte. Ken inkantuman mangipatukar ti maysa nga kantam. Alakas na nagyaman na. Ken best regards kali so amilatan nga da Mega Mix Singers. Gain ana, agan anad ka kang kanayon kanan nato. Okay, thank you. Ni Mr. Richard Mendoza, manibo dita Iliti Badok, Ilocos Norte. Pero papagay matioro den ti sa balipay nga ayog bilang musika. Inakman isagot iroknoy kada kayo papagayam. Okay, titi sa balipay nga Christmas song. Okay, naragsak a Paskwayo when nagasat a Paskwayo kunanad toy. Okay? Baru Warimat. Nanang kentatang naragsak a Paskwayo, manang ken manong naimbag nga orasyo, imudem ket imutek-tekan yo, ragragsak ni nga sumangbay kada kayo, ana isurat ket na iletra,
naipas ngayen ti verbo a Mesiyas, ket ti lubong anyan a nagragsa. Paskwayo amin gagayem ken kakabsa. Nanang kentatang naragsak a Paskwayo, manang ken manong naimbag nga orasyo. Imudem ket imutektekan yo, ragragsak mi nga sumangbay kada kayo. Kana isurat ket na iletra, naipas ngayen ti verbo a Mesiyas, ket ti lubong anyan a nagragsa. Paskwayo amin gagayem ken kakabsa. Paskwayo amin gagayem ken kakabsa. Baru walimot. Okay, data tay request ni ano may sapay nga Christmas song manipalan kini kagawad Ian Paul Mendoza masa kami dita barangay Lacoben Badok ni CJ Mendoza ni paring Brian ni pasing paring Ariel Valencia. Okay, tuloy-tuloy lata tintay panagkakadwa panagdranggay 1:45. Iya listo tayo ti agi patukar kadagitay request yo aga sipod ta alisto ti oras. Adero dan ti request ni Miss Cristina Makatumbas dito barangay San Pablo iti ili ti San Nicolas Ilocos Norte. Okay, ito yan ti sunata ikariken ka. Baru walimot. To'y puso kenrik na sipudin ka na sirpa sikat ng Ted Marisday to'y biyan anyan anaglasbang tapintas mo amabuy buyan jakma
Okay, dito tay paborito ni request ni Miss Christina Makatumbas. Okay, di man tay sagot temet ni Mami Rosalinda Bumanglag, paborito na dito yung kanta papagayam. Dito kanta polwan laglagi pa mawan nagkurangak. Baru walimot. Ket nudum kel tu
Okay, dito tayo laglagi pa mawan nagkurangak. Okay, tero na tayo paborito ni Ma'am Fiakino. Kastameten ken ni Manang Agnes Agbayani, may sapay ka digitay request na dita iliti bintar ni Mami Guillerma Solisipan. Dito'y Barangay Baay. Ken ni Kumadre Regina Salvador dita iliti Dingras dita Barangay Baresbes. Kasabay ta digiti so amin nga listeners tayo dito'y Barangay Bawa West. Nangro naman dita balay ni Mrs. ko ni Marian. Hello Marian. Kasama tanda Auntie Grace ni Uncle Mon. Yan timbir na ken ni Uncle George ni Tata Marpe ken ni Nana Juliet ni paring Bobby Palada ni Manong Virilio Biyernes ken Kablaon Taypay ni Tata Julian Padulip. Okay, at oro na datay Sonata Puluan gapuken ka papagayam. Panagayat nga intalalim sikat inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko tasikat pagtaudan lawagan ay isang sangayan kapuken ka ang nanayon tiragsak ken panagkaawa si kametla tigapunag nuwapay nga agbibiyagak kita katawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka di makaartap panangipatek mo kanya biag tuy biag ko ay ayatin ka nga awan kaasping na panagayat nga intalalim sikat inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko tasikat pagtaudan lawagan ay isang sangayan kapuken ka at nanayon tiragsak ken panagkaawa si kametla tigapunag nuwapay nga agbibiyagak kita katawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen di makaartap panangipatek mo kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na biag tuy biag ko
ay ayaten ka, nga awan kaasping na. Okay, data tayo gapuken kagagayem ken kabsat. Alamen na tiro danti pangrekep tayon nga sunata papagayon padaan yun ti subara programa tayo parikot ken pammagbagaken. Padaanan nyo digiti may tampo kadamdama giti Radio Ronda News Break. Philippines Network, Radio Ronda, DZRL Batak, member
kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 3 minutos kalpasan ti oras talas 2. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbang oras yung gagayam kalapsat, adto'y tikaw dyan nga damag, adto'y digit ikaw dyan nga damdamag inatang oras, may tampok iti Radyo Ronda News Break. Awan digit negosyante na duktalan, anang gundaway, anang ipangato ti presyo ti produktuda, kabayatan ti druprak iti naglabas nga bagyo, kang runaan ti bagyo Nando. Dahito iti inapakamo ni Mr. Dominador Alberto ti Mangidadaolo ti Consumers Protection Division ti Department of Trade and Industry Ilocos Norte. Kunana, ngayon sigida da nga nagsursur tapno aginspek kadagiti nagduduma nga pasdek negosyo iti probinsya ng Rona Tilawag, San Nicolas, kaya kasameten iti syudad ti Batak tapno masigurado nga agtalan iti presyo dagiti nagduduma nga produkto kang runan na dagiti basic necessities ken prime commodities kabayatan ti napalabas nga bagyo. Kabayatan na iti sabalipay nga damag may iti Balasiw Taaw. Nang ipatungpal ti India Security Forces iti curfew ti Ley ti kabisera ti Himalayan Region ti Ladakh. Kalpasan nga adda ti upat nga individual apimusay iti napasamak nga engkwentro ti ilang kalabes iti nagbaitan dagiti pulis ken protesters mangipetpeteng ti stakehood para iti federal terrority. Malaksid kadagiti natay ket dinos dosena pay asab sabali dagiti nasugatan ken puuran iti opisina ti Bharatiya Janata Party ijay India. Binabalaw ti gobyerno ti aktivist Sonam Wakchok anang idaulo ti tignay protesta anang tungpal iti kinadamsak banag anaglikodan ti maseknan. Dagiti ikaw dyan nga damdamag ilatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. 5 minutos kalpasan ti oras talas 2. Manipot iti number 1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko. Pritong ulam na masebo. Smart o aldero. Ang galing for everyday. Kasta the Smart iti Dishwashing Paste. At double tanggaling formula. Tanggal galing iti sebo ken bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 to touch. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis kada pulagi. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Good pa gumit masya. Hello right bar blue. Isang labanan yan. Right bar blue. Right Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit ng tiyak pero di masakit sa kamay. Good pa gumit masya. Hello right bar blue. Isang labanan yan. As tested ang Covenant Polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Right Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Nakakabwisit ka talaga eh. Oo ko na. Eno. Huwag patagalin ang tampuhan. Kailangan lang yan ng tig-1 tasa ng Enjoy Coffee. Kailangan mo ng 1 tasang kape na magpapalakas sa iyong loob at katawan. Enjoy Coffee, kape na siguradong magpapakalma ng tampuhan at balik sigla ang pagmamahalan. Enjoy Coffee. Magtimpla na. Uy, Ken. Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Marcafe. Ano ba yung Marcafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Marcafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kape may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Marcafe ka na. Marcafe, ang sarap ng natural. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, punta ka sa M. Luwilier! Introducing Ang Luwilier Walang Interes Promo! 0 advance interest sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Available to all first-time customers or existing customers with active Prenda in other pawn shops willing to transfer their item to M. Luwilier during the promo period. Promo runs from June 10 to August 10, 2025. For DTI, Red Trade Permit number FTEB 22717, series of 2025.
Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 8 minutos kalpasan ti oras ti alas 2. Padaanan ti sumarunong nga programa tayo, ti parikot ken pamagbaga. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbaren, ket awan iting kapagtaklingan. Ngarod, gagayan ken kakabsat, inkayuman iti dayta programa, baro arimat, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti dayta programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panag-text. Parikot ken pamagbaga. Dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukwan. RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Parikot ken pamagbaga. Parikot ken pamagbaga. Beno papagayam balbaling arod ngayon na kumablaw ka na kay tiya dahil tiya malem. Ada tayong ti may katlong programa, may katlong oras ngayon tayo pagkakaduan ti programa Parikot ken pamagbaga. Wen papagayam ket sapay kumatada kay palang kadigiti sibay ti radyo yo, wenno kadigiti gadgets yo nga agdingdingeg ken agbuy-buya ti programa tayo. Ket nga rod intay ipadanon ti pabuklan ti programa tayo, iti daytoy Monday edition ti programa Parikot ken pamagbaga. 20 ket siyam ti mabilang iti bulan ti Setyembre tawen 2025. At ti palang ti naken gayem yo testimonyo ti daytoy programa ni Ronald Idol Domingo, iti biang ti master control da engineer Mark Tuliao, kasama ti chief technician tayo ni engineer Mike Ramos, itinagan ti administrative tayo ni Miss Mary Joy Gabat, supervision ken direction ti OIC tayo ni Mr. Roda Sadjan. Iti dati amalem, intay ibasa dagi tinawat tayo manen nga Daniel Papagaya. At iman ti muna nga ayog bilang musika, ngay nag-isagot kada kayo papagayam. Parikot ken pamagbaga. Sapsapule dagidi nasamit nga kari wen sapsapule di ayat anasudi gapot iya adayo o biag ko gito'y sibay ko nabayag nga kailiw ko tabarat arakop mo sapay ko man tadi ang bayan agsubli kanyag ko ket sumangpet kan dito'y arbay tapnon nanamet nasamit unay nga ayat
dagiti nasamit nga kari. When sa pulet di ayat anasudi gapon iya adayo o biyag ko dito isibay ko nabayag nga kailiw ko tabarat arakop mo sabay ko man tadi ang bayan agsubli kanyag ko ket sumangpet kan dito'y arpan tapnon nanamet nasamit unay nga ayan mukanya sapay ko man tadi ang bayan agsubli kanyag ko ket sumangpet kan dito'y arpan tapnon nanamet nasamit unay nga ayan mukanya sapay ko man tadi ang bayan agsubli kanyag ko ket sumangpet kan dito'y Parikut ken pamagbaga. Bueno, papagayam di jatay kanta ni Ate Vilma Makabiyog. Okay, good afternoon. Pakamakam ko man dayta kanta ni Mare. Vilma isagot ko ken Virgilio Manarpaak naggapo ken Elma Menor. Thank you idol kana ni Auntie Elma. Alam wala. Ayun yung tata Auntie Elma da kay Suba, wano da kay dito'y Barangay Baligat. Dito'y siyudad ti Batak. Beno papagayam. At di man ti sabali pa nga sunata, padaanan nyo dati muna nga dani papagayam. Sagot tayo pa kini Mami Rosalinda Bumanglag, kantamet manibgan kinini ng Ofelia Hustok, masakay dita barangay na Votas Lawag, ni Compadre Bong Aguinaldo. Kung malaeng mapasubli, di panawen, tatlo nagitiraksak, yan pamateg at talinahen, yan piyayat mo kasping te oras, agayang ket alisto, nga aglamas, awan ser-servina, panagayat kuken ka, di mo inpatek, di mo inilala, napituret mo ba na sinagtan, tayo tuirig na, idinto asiksika, di nakipang panguna. Ay naultit ka, when narangkas ka, na di mo
Selfina, panagayat kukyan ka, kadi mo empate, di mo inilala, dito red mo man masinaktan, dahil to'y rigna, ibinto asiksika, di nakipang panguna. Ay naulit ka, when narangkas ka, dadi mo impate, karin-karita adwa. Ay naulit ka, when narangkas ka, kabinay bayan na, nagluluway may maysa. Parikut, ken pamagbaga. Beno papagayam, alas 2:22. Dete gundawa intero din ila ibasa deti Daniel. Okay, deti Dani ni Mr. Joseph Pedro, iti Barangay 20, Ermita, Lawag City. Kunanad to, inaimbag nga malimtay amin mga karimat, sir, agraman ti patpat nga pamilya. Request ko man tayo na sa mga ipapanaw. Isagot ko ti padak nga napanawan. Thanks, God bless ko na ni Mami Rosalinda. Tal talaga nga naulpit, tabinaybay anak nga agmay-may sa sir. Kunanad to. Alamen, thank you very much Mami Rosalinda Bumanglag. Kumasa kayo dita Barangay 10, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Beno ti roden ti Daniel. Ipagayam tayong Joseph Pedro, iti Barangay 20, Ermita, Lawagas City. Ato yan dati Daniel na nga inna pinauluan iti Linnaaw. Daniwan ka, ayat ko. Linnaaw. Agkarkaradap iti kaadalman ti rabii. Amang taltalaytay iti pakabuklan ti sipnget. Ano kwa nagtedted ngam awanan karasakas. Kenawan maanni nagatugot iti malikudak. Ngem masansan amakitak takunaynay itinaranya gabulan inggana agkupas. Siyak tinasinged apagayam titudo. Agtalinaed makilangen kalpasan ti bagyo.
Kaininipig ko, tinasalemsem apalayupon. Amang selep, kadagiti natikagan, nga akring. Agda rumisa tidiso, ama plagak. Apakaragsakan, dagiti sumsumga amuyong. Ililiwendang nga inumen, ti kinasinaw ko. Mang padameg, iti panawen, ti panagtutudo. Sa anak adumanarudor, wenno makisilod. Tawit-tiwit ko, ti kansyon, tinakaparswaan. Ano maminsan, maibinggas, iti kinaliday. Ngem no daduma, maibalbalaet, iti ragsak. Amang sellag, kadagiti natikagan, nga akring. Daniwan ka, ayat ko. Beno papagayam, dahil tangarod ti Dani ni Mr. Joseph Pedro Linnaaw. Ani ba ti barangay 20 Ermita, Lawag City. Kablaan ti pa ini pagayam nga Victoria Digay. Mani ba ti barangay 29 San Pedro, Batak. Kasameten ni ng Carmen Cid, ni Apo Kapitan Oswald Ancheta Valente, ni Apo Kapitan Noel Sadjan, kumasa ka diti Salbang Paway. Adto enti pasurot tayo sonata papagayam. Agraman tuy karawan
kaubag ka. Parikut, ken pamagbaga. Beno papagayam, hintay itong arod tapugan, ti may kadua, ken maudi na 30 minutos ti programa tayo. Kalpasan laeng, kadigiti sumagmanong pamalagip tayo, manipod pa lang iti technical studio. Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:33. RPN DZRL Radyo Ronda, News Break. Naimbang oras yung gagayem karabsat, at ito iti kaudyang damdamag ilatang oras, may tabog iti Radyo Ronda News Break, damag pa lang iti pagilian tayo. Inbili ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ti panakayakar ti aganay 250.5 bilyon pesos apundo para kumati flood control projects ti Department of Public Works and Highways may kability priority programs kadagiti dumapay nga ahensya ti gobyerno. Inbilin ti Presidente ti panangarisit iti propose budget para iti umay nga tawen ti Department of Public Works and Highways kagiddan ti korupsyon iskandal iti may pagarup apan nangawat iti kickback dagiti agpanpandalinteg opisyal ti ahensya ken dagiti kontratista iti flood control projects saan na nagbayag ket inpasa ti DPWH ti nababa 2026 proposed budget nga aganay 625 billion na ikisay iti 255 billion manipod iti original 8 gasot 80 may sa bilyon mailungalong pundo. Imbatad ti Presidente ti nayakar pundo iti abiyang ti DPWH para iti flood control projects ket maiturong kadagiti programa makaipay ti tulong ken benepisyo ti publiko. Inrakurak ti Presidential Communications Office when PCO akaraman ti budget reallocation ket dagiti sumaganad 36 billion iti Department of Social Welfare and Development para iti Pantawid Pamilyang Pilipino Program, Assistance for Individuals in Crisis, Payapa at Masaganang Pamayanan o Pamana Program ken Sustainable Livelihood Program. 26.55 billion ti Department of Education para iti construction ken rehabilitation dagiti classroom, school-based feeding programs, education of indigenous peoples, academic recovery and accessible learning program. Sweldo tinan DepEd aral tutor, flexible learning options,
madrasa education ken special needs education program. 39.37 billion iti Department of Agriculture para iti post-harvest facilities, tulong kadagiti mangalap ken manalon crop insurance, deep water posters, pispan construction ken dadumapay. 29.28 billion iti Department of Health para iti medical assistance to indigent and financially incapacitated patients program. Legacy hospitals ken children with cancer ken the Philippine Children's Medical Center. 60 billion ti Philippine Health Insurance Corporation para iti yaman ng kalusugan program, bagong urgent care and ambulatory service centers, guaranteed and accessible medications for outpatient treatment. 9.3 billion iti Commission on Higher Education, 1 billion ti Technical Education and Skills Development Authority wenno TESDA, ken 450 million para iti Philippine Science High School System, 1 billion iti Department of Transportation, iti rehabilitation ti Metro Rail Transit, 18 billion iti Department of Labor and Employment wenno dole para iti tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers program at Integrated Livelihood and Emergency Employment Program, ken 600 million ti Department of Agrarian Reform wenudar para sa Beneficiaries Development and Sustainability Program and Land Tenure Security Program. Kamao dyan na nga damag iti pagilian tayo, sumurok kumurang may sa 100 billion ti insertion iti 2025 General Appropriation Act. Imbatad ni Senate President pro tempore Ping Lacson akaduan kadagiti senador iti 19th Congress ket nang ikabil iti intersyon sa basar iti panagsukisok na kunana akaduan kadagitoy individual insertions ket naka 4 later release ang nagbalin arason ti panaka kigtot na iti pakabuklan agatad inlawlawag na asanpay ang nakakita ti kastoy akadakkel a pakabuklan idi ken dasig na iti sitwasyon ti Palawen sakbay nga indeklarar nga unconstitutional ti Priority Development Assistance Fund no sa dino aginasgasot a milyon na pesos ti masansan mairamraman. Impeteng ni Lacson dakkel ti panangga balbaliw ken nasken gikan ti importansya ti transparency iti panangikabil kadagiti items iti budget. Nagpanawagan ni Suna iti legiget panang tingiting ken panangiya lawlawag manipod kadagiti nang iserek ti punto tapno masigurado asaan daytoy a mausar iti panang pabor kadagiti sumagmamano nga opisyal. Agtultuloy aban bantayan ti Senado tinasaubanag kabayatan aron brumar dagiti talye ti 2025 General Appropriation Act. Dagita digiti kausya nga damdamag idatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito News Center ti Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time alas 2:39. Dahito nga oras si dandanon kada kayo ti iCure Herbal Coffee 18-in-1 adan iti glutathione, collagen ken chia seeds. Amang tulong amang cleansing iti bagi ken mangpapintas iti mata ken kudil. Ramanan iti iCure 18-in-1. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Mga kasangga ni Ate Berlina Argel, umininom iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Jack ni Berlina Argel nga tagagabot Norte, umininom ati Mark Cafe. Ading uminom kayo, tapno maimbag dagita saksaki iyo ta iso pinakapaimbag ti buong katawang ko. Kay da kayo nga adda saki na nga high blood. So, siya high blood nga talaga pasaran dia pay ag uminom ti maintenance konta na pintas ti na. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Magatangen ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix kaligiti butika ken drugstores iti lugar tayo. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield
Hat Soap. Matay di 99.9% of bacteria and virus tested. Believed that eksperto in the Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Hat Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hi! Ni Alexis Labrador Apo. May sa radio commentator, kaya nagbalinak nga namin peklan nga user ti iCure Coffee 18-in-1, ken iCure Capsule 750mg. Iti damo, awan bilib ko, pero awan met maawan ko na. Pinadas ko nga rod, iti nagusar. Saan na nagbayag? Tunggal umisbo na ket adda may kuyog nga rugit iti bagi. Ket naawan iti panagsaksakit akin kanigid na pusong ko. Kaya makontrol na pa iti presyon. Kaya napagnormal na iti dati nga napalit nga darak. Padasan nyo ba iti agusar iti iCure Coffee 18-in-1. Kaya iCure Capsule 750mg. Tapno ingkay mapaneknekan. Ang iCure 18-in-1 Coffee ay may sangkap na collagen na nagpapatibay ng ating mga buto at nagpapaputi ng ating balat. Samahan ng proper diet at proper exercise. iCure 18-in-1 Coffee. Mabibili sa pharmacy at Shopee. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, punta ka sa M. Luwilier! Introducing Ang Luwilier Walang Interes Promo! Zero advance interest sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Available to all first-time customers or existing customers with active Prenda in other pawn shops willing to transfer their item to Ang Luwilier during the promo period. Promo runs from June 10 to August 10, 2025. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 227017 series of 2025. Naladingit ti agpasina, ngem lumagaan ti ladingit ken saem, no napintas ti panakataming dagiti minatay. No kinapintas ti serbisyo di pagsasaritaan kadagiti minatay, eksperto ti Crispin and Susing Funeral Homes. Babaen ti dekalidad ken personalized sa funeral services. Manipod ti panakabalsamar, panakaurnos ti mansayag, agingga ti panakaidulin ti minatay. Malaksid iti dekalidad da serbisyo, nakalaklakapay ti singirda, dayta ti serbisyo, ti Crispin and Susing Funeral Homes. Masarakan iti Barangay 1 and Ricarte, City of Batac, Ilocos Norte. Dayan laeng ti Ricarte Park. Wenno tumawag iti Globe number 0995-951-1711. Ken ti Smart number 0947-808-0529. Ken ti landline da 077-600-0829. Crispin and Susing Funeral Homes. High Factor Intech Digital Industries Corporation. Alisto can clear ti ladawan ti outcome na pogi when na sexy. Madidan to maartapan ti digital printing ang ma-develop iti High Factor Intech Digital Industries Corporation. Siyempre, nalaka. Latest edition pa iti uso sa rendang equipment. Agawat da kas iti reproduce, repair, printing, MP3 and application download, picture editing, rush ID picture, local ken abroad, nga mabalinyo nga orayen. Agawat da pay iti tarpaulin printing, iti anyaman a design na kayatyo. Aglako dati picture frames, USB, SIM cards, ken memory cards. Ag-repair ken aglako da pay iti amin na klase ti cellphone, iPad ken laptop. Masarakan ti High Factor Intech Digital Industries Corporation iti amyanan ti Ricarte Park, Kingsland Building, City of Batac. Tawagan iti telepono da 792-3444 or ti cellphone number da a 0925-3589-531. High Factor Intech Digital Industries Corporation. Siyat ni Antonio, 68 years old. Saan ko nga impanunot nga kastaunay ti epekto ti diabetes kadagiti matakan kanayo na lumnablabo ti panagkita ti mataken kaslakan kanayo na matmatak ti init kapata narigat nga maibtur ti silaw. Aday gayam ko nga nangising-nasing ti Iberica ni A. Gaputan natural ti ingredients na sinobliak daytoy. Ken pati yem. Daytoy ti kasayatan nga desisyon nga inaramid ko. Ita, awanan ti panaglumnabo ken panakapuy ti matak. Makabasa ken makabuyaak ti TV nga awanan ti rigat. No may saka nga diabetic ken agrejegat ti matam, I highly recommended ko ti iBerry.
Sabsapulemitan ti iBerry kadagiti agpalpalusot ti agas. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Darak isagot ko a blood donation drive ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak iti sagsagot kada tayo ni City Mayor Honorable Marky Chua iti syudad ti Batak. Ti darak isagot ko a blood donation drive ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak iti sagsagot kada tayo ni Honorable Engineer Albert D. Chua and Family, Vice Mayor, City of Batak, Province of Ilocos Norte. Thank you and God bless. Ti darak isagot ko blood donation drive ti RPN Israel Radyo Ronda Batak ket babaen ti bagnakem ni Mr. Gerald Dumlao and Family, Paway, Ilocos Norte. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:46. Intay tultuloy ti programa tayo nga rod papagayam, parikot ken pamagbaga. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbaren? Ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, gagayan ken kakabsat. Inkayuman iti dayta programa. Baro arimat. Ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti dayta programa. Parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panagtext. Parikot ken pamagbaga, dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukwan. RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Parikot ken pamagbaga. Parikot ken pamagbaga. Beno papagayam, hintay tultuloy ti programa tayo, kasama na hintay tultuloy, ibasa ti may kadong adaniw. At yaro din natin sa malipay nga nakiddawa sunata. Ti sunata na puluan, nasa M nga ipapanaw. Request ni Mami Rosalinda Bumanglag, dita San Nicolas, Ilocos Norte, ngem apo nakapsot dito internet ta Mami Rosalinda. Tituin ang naglabas, kanito anak nuan ragsan, kasman nawan idawen, ama magsina kadatan, taig di may sanga aldaw, naidalit ka iti sakit, linabanan ni patay, ayat mo adi madayon. Ngemanian nga walpit nigasan, kapilit nga iniadayon na ka, aniapay selbit ibiyang, muawan ka nito'y den na, at matagtagan
Alawin na papagayam mida, medyo maamitan tayo metin iti oras papagayam. Alain to no bigatin iti panangibasta iti sa bali pa yung daniw. Ag sipod ta teko na tayon. Inimit lang ang minuto sa iti nabatbati pa yung oras ti programa tayo. Kaya yamaniklatan iti anus yung nagdingeg kaya na nagbuya ti programa tayo. Kaya sapay ta adakay tumanin into no bigat nga umay ko danunin ti programa tayo papagay. Maguri kata kitan tayo mampay no dapat kita idadupay nga simbrek dita nga message tapdo di kasta keta maiyak knowledge tayo dagiti papagayam tayo nga kangkanayon nga agdingdingig ken agbuy-buya ti programa tayo. Tono bigat ket katapusan papagayam. Kay once again, kablawan tayo man, dama ng Emeline B. De Los Santos, ni Manong Edward, kasama ni Ate Vilma, ni Paring Michael, ni Ma'am Fe Aquino, kay ni Auntie Elma Menor, ni Manong Virgilio Manarpaak, kumusta kayo dito Barangay Suba, Paway, Ilocos Norte. Alawin papagayam ket nga rod, patuloy kan ti pumakada, nakadwate nga nagserbi, iti biyang ti Master Control, the Engineer Mark Tuliao, kasama ten ti Chief Technician tayo ni Engineer Mike Ramos, itinagan ti Administrative tayo ni Miss Mary Joy Gaban, Supervision ken Direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Tinumuti biyang testimonyo ti dati programa agyamyaman, ken pumakpakadan, ken mga awis, tingkay tumanin pa nagbuya pa nagdingeg into no bigat. Ronald Idol Domingo, God bless us all. Keep safe always. Bye-bye na po. Maudi nga sonata, ayat anapudno. Kay paborito ni Manang Emeline Bote de los Santos, ni Manong Edward. Kay ni mother ko, Mrs. Bensita Domingo, dito Barangay Kalayap daw.
nga nagkinarianta, awan tubulos makapagsina, anyaman ti pakapadasan pa, engenggan at panagkuykuyog ta. Niyayat nga napudno, iten at talating at di bagyo, di agbaliwuray paikapno, ayat kinpaay ti Diyos sa buhay. Ayat inpaay ti Diyos ako. Niyayat nga napudno, iten natal nating at ti bagyo, di agbaliwuray paikatno, ayat inpaay ti Diyos ako. Niyayat nga napudno, iten at